Kabîne Mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xelqi Muhammedin ve ala ali ve sahbi ecma'in. Me'lûm gelî biraya mesela Qudsê, mesela Filistîn, mesela zulma Yehûdiya ku Yehûdiya wê sebiya bikujin, pîreka bikujin di tarîxa berê de enbiya kuştine heta di li gorî düşünca Xiristiyana ku dibên Îsa Xweda ye, dibên Yehûdiya wî kuştiye. Heta Yehûdî jî dibên Îsa xeyrê meşrû hatiye dinyayê, nîsbeta zinayê haşa bal diya wî de didin. Dîsa Xweda Ezze ve Celle behsa Yehûdî û Xiristiyanan dike di Quranî Kerîm de. Bê ba'duhum ewliyau ba'd. Yehûdî, Xiristiyan di eleya Îslamê Misilman de yê hevaltiya hev dikin. Digel ku di fikra wan de ewqa ferq nabêne Yehûdî û Xiristiyan de heye, dîsa jê wê yardimiya hev bikin. Lakîn alema Îslam jî Xweda emrê Misilmanan dike dibê we'tesimû biheblillahî cemî'a we la teferreqû. Win tevlî benê Xweda bigirin û xwe ji hev neqetin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê misilmankî di binî zulma neyara de be ya dişmina de be xiristiyan û yehûdiya de be û misilmanên dinê karibin alîkariya wî bikin nekin ew ê Xweda roja qiyametê wan misilmanê ku alîkariya birayê xwe yê misilman nakin di heşrê de li qarşî bitûn ummetê îslamiyê ê wan rezîl û û xwecî bike. Îro em nêrin alema îslam de deng dernayê û van misilmanê Xezayê ku mesela di binî erdê de an sixinaxe de an karin derên derve ji binê Amerîka bi var guc û quweta xwe bi sîlahên modern Îngîltere, Fransa, Almanya dewletê Xiristiyana kompîla di kufrê de pêxemberê me dê el kufru milletun wahîdetun. Kufr tek miletkî ye û di nêrî alîkariya Yehûdiya dikin digel ku Yehûdî super dewletkî en sîlahê wan ê super hene alîkariya wan dikin lakîn misilman yardimiya bireyê xwe yê misilman nakin. Ev ya tiştê ku ez Quranê fehm dikim, hedîsê pêxember fehm dikim, Xweda Ezze ve Celle di sûretê Îsra de Quranî Kerîm de pê me teqdîr kiriye li ser riyê erdê du cara, Ew ê Îsraîl pir quwetlî bibin, pir zalim bin, pir îfsadê bin û pir xalib bibin. Lakîn du her cara de jî wextê ku cara ew li were, em ê hinkî îbadê xwe yê xwe yê quwetkî şedîd, xwe yê cesaretkî zêde, em ê misilman, em ê miseletî ser wan bikin, ew ê di ara Dîwar û xaniya da wan bigerin û wan teqîb kin heta ku wan bikujin. Ema divê dîsa bê quwetê bidin Yehûdiya, ew ê li ser misilmana xalib werin, ya Xuda bê în ehsentum ehsentum li enfusikum. Eger ku ey Yehûdiya, bi Yehûdiya re xîtab bike Xuda, ku hûn qenciyê bikin, şefqetê bikin li misilmanan, hûn li xwe dikin. Eger ku în esetum felaha, hûn pîstiyê bikin, hûn zulmê bikin, heqaretê bikin, hûn li xwe dikin. Çimkî wê Xuda wî cezayî qat qat ji we bisîne. Ti tarîxî de wek îro ku Yehûdî sebiya, pîreka, extiyara, mezlûm û sêfîla, qesteciya her kesê dikujin çênebîye. Îca Xuda dê feyza ca we'd li axîretî li Yêsû wucûhekum. Wextê ew cara paşî ku ew ê were indî winê dîsa ew ê misilman miserdî ser we bin ew misilmanê xwey îman û xwey şîdet yedxulul mescide kema dexelû ewwele merretîn çawa ku cara ewilî ketin camiya Qudsê ji we stendin ew ê dîsa bîn kemê weliyutebbirû ma alew tedbîra Ew ê tiştê ku miseletî ser bin ew ê tevî îmha bikin ew misilman. Heta dîsa Xweda bi Yehûdiyan re xeber dide, Asallahu en yerhemekum, eger hûn tewbe bikin dîsa rehmeta Xwedê yê Xweda rehmet bike ema we în udtum udna. Ev ayet pir mîne hûn çiqa gêrî bizivirin di Qudsê de, di Filistîn de û hûn memleketê Îslamê de hûn zulmê bikin, însana bikujin, sebiya bikujin, Xweda divê em ê jî bizivirin em ê wê întîqamê ji we bisînin. Bi qenaeta me ev sona paşî ye. Ev misilman dengê xwe jî nekire wê qudreta Xweda tecelî bike. Xweda bîzat binêra ana mesela alimkî divê di Quranî Kerîm de Xweda divê em ê li Yehûdiya di Qudsê de. Ew ê misilmanan misalî ser wan bikin ku ê birevin bi kempsî dar û kevir ew ê dar û kevir bê ya misilman û ya ya Ebdullah werin va Yehûdî kî di pisim bidayê werin wî bikujin. Îca dibê çend sal berê hepsî Yehûdî li Qudsê tune bûne îca heta kî mifesira gotiye wextê Buxtinasr wextê Hîlako bûye ema ana mifesirê esrê alî dê kesînlikle ne wê çaxê ye. Bila wî halê Yehûdiya ana nedîtine ku çiqa zalim in û çiqa bi tûrî alema Xirîstiyan emrê wan daye, nedîtine loma wisa ku de kesîn ana ye û zilma Yehûdiya ti car jî wek ana zêdetir nediye, ti tarîx de wek îro ku alema kufrê heta hinkî misilman bîne dewletî bîna wek Misrê heta bên cehsûsî ji Yehûdiya re dike. Ey Xwedê Teala wan teva bide ser hev û bi îzna Xwedê ê wan rezîl bike wan perîşan bike. Binê di Quranê Kerîm de Xweda di 15 ayete de xisûsî navê Yehûdiya dibîne û lanetê li wan xwîne. Xweda di Quranê de qandî ku lanetê li Yehûdiya xwendiye ew qal şeytana nexwendiye nexwendiye. Dême Yehûdî zirara Yehûdiya di dinya de ji iya şeytan jî bêtir e. Ji berî binê Xweda di Quranê Kerîm de divê, Weletecîdenne eşedde nasi edaweten lillezîne amenû el yehûde. Hûn ê bibînin di îstîqbal de en ê ku şîddetlî nihatiya ehlî îmanê bike ew ê Yehûdî bin. Îro em vê mucîza Quranê bi çavê xwe dibînin. Ku yanê sediyê misilmanan di hemla diya wan de dikujin. Ev zilm yanê tarîx de natiye dîtin, di ti qewmî de, ti milletî de ev zilm natiye dîtin. Bi îzna Xwedê, Xwedê Teala ew roya paşîn, wa'da paşîn nêz biye, ê Xuda wan helal bike. Lakîn wezîfa misilmanan Endik bi canê xwe be. Canê xwe nebû bi cêba xwe bi malê xwe be wî jî nebû bi duayê xwe bi şev û bi ro gelen ji Filistînê re, ji Xezzayê re, ji yanê van Mislimanên cihad re dua bikin û li Yehûdiyan nifira bikin. Wextê min wan nifira nekin bi qelbê xwe jî em ne digel birayê xwe yê Filistîn bin, Wellahî Xuda me ceza bike. Çimkî pêxemberê me di wextê ku misilmankî di binî zilma kafira de be, misilmanên dinê en an yardimiya yî çewê ku yardim nekin ez ê li heşê de rezîl bikim. Ji ber wî umîda me ji Rebbê alemê heye ku ev son we'da Xwedê be ku ê Xuda Yehûdiya rezîl bike, wan perîşan bike lakîn mesela ev Xiristiyan ji gel ku vê xiyantiya ew jî tên alî Yehûdiya dikin, bi îzna Xwedê ji vê bawerê de me ê tevvekî werin ev topraxê Filistînî Orta Doğu yanî ku dê Şerqul-Eswed ê Xweda Teala teva bi hev re bi îzna Xwedê ew ê rezîl bike. Îca umîda me ji Rebbê alemê ew e. Ku em bi van toplantiya bi van mitînga jî em Xweda tê şahid ya Rebî tu şahid bî. Em alî bireyê xwe yê Filistîn, em alî bireyê xwe yê Xezzayê ne û tu çi quweta me tu sê kore destê me em alîkariya birayê xwe dikin di roja qiyametê me nekî mesûl ku me alî van birayê xwe nekiriye. Loma îro elhamdulillah li her terefê Tirkiyê em ê vê ewkê heta ku ev herb dewam bike. Em ê alîkariya birayê xwe yê Misliman Xezzayê bikin ku rê hebiya bi van yasê xwe em ê biçûna Filistîn. Ku rê tune maye ku em bi cêba xwe û bi duayê xwe ji Misliman re, bi nifirê xwe, bi bedduayê xwe ji ehlê kufra re em bi dua bikin. Pêxemberê me jî dibê Edduau silahul mu'minî. Dua silahê mu'mina ye. Em şev bi roj peyê wî xistin piştî nimêjê ferz e û şev rabin. Ji wan bireyê xwe re dua bikin ku Xwedê Teala nusret û yardimiya wan bike. Pêxemberê me jî wextê di herba de, herba Bedrê de Esbaebî herb dikir, wî jî dua dikir heta Hezretî Ebûbekir got ya Resûlallah wisa bi ciddî pirî dua dikir. Şe'bî giriya stêrka kir got ya Resûlallah wela Xwedê te mehrûm nake. Wê Xweda nusret bide. Binê di herba Bedrê de ewqa eshabiyê pêxember hindik bûn û muşrik ewqa güçlî, quwetlî, sîlahlî bûn. Xwedê Teala wisa kir 70 û kisûr eshabiya ji muşrika kuştin 70 û kisûr jî wan esîr girtin. Em bi şev û bi roj bila pê Misliman re dua bikin, bîzna Xwedê çawa di wê eylamê de yanê Yehûdiya esîr girtin wan kuştin, bi îzna Xwedê wê dîsa jî wan bikujin û înşallah wan ser riyê erdê fitna wan biqedîn ya Rebî hêviya me ji rehmeta te heye. Keremeta te, qudreta te heye, yardimiya bireyê me yê Mislimanê Xezzayê û ê temamî Filistîn bikî û di qehr û laneta xwe, xezaba xwe li Xiristiyan û li Yehûdiya alîkarê Îsraîl bikî. Ve sallallahu ala xeyrî xelqî Muhammedîn ve ala alî sahbî ecmeîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.